Deithor PHE asaihem along MAC Richard Tokbi arideng pen Jal Jeevan Mission scheme kangpu. Dwarbaguti MSC constituency angkang Deithor police station kapado Deithor PHE asaihem along Jal Jeevan Mission thihek pen JJM scheme local MAC Richard Tokbi arideng pen kangpu padokon. Bangso JJM scheme kangpu ponalong alohi aman pen kajutong local MSC mate forest board chairman Richard Tokbi, VDC chairman Sarkoirong Park, convener IT cell and media BJP EKADC minority morcha Joshua Inti, Deithor town committee chairman Jacob Tokbi, PHE staff atum pen tanglok pinangan manping kidung kitegi atum cetong. Bangso hut halap urong arat tumpen kaning jepon ke nilitum ningarong pikanlu ati aprang ke nilitum Deithor ahawar along ke lang ki junapan siksak pik lapen dongchan alang loksi junanglo sitame non MSC Richard Tokbi pen lapuson ke mesen awarsai ki pipon tekapot Deithor arat tum pachuro pachirdo Lason tak taksi halapu MSC Richard Tokbi pen kaning jepon ke Prime Minister Narendra Modi kamatha ason si adon tin arong tin along ta lang akijoy pen longpon po lapen kedam tang karbi ang long ke bang hota Prime Minister Narendra Modi kaning jepon Assam angkang along lang arong tin adon tin along ta lelap nang jipo sol si pinidak Deithor ahawar along rong pli araratum lang akijoy pen longpon po si tin jepon Kajironga pen Andrew Hanse report News 7 Northeast. Pini Deithor Zone 2 long. Je Jal Jeevan Mission. Aswa scheme. Bekoi lage itum akimang itum Prime Minister Narendra Modi amang keman alam adontin arong along ahem along langle lap ni hala so kama thapen a job ini gidam tang tarin ko yan ya kamarni same itum Prime Minister lurun kipilong anglo hala so same la so scheme alam khando hala so arni same je arong tok anu long same langle lap nangji hapen asam long ke le lap ko ta ani si langli ching kunji tika pini bangga ko bahake me Deithor long ako lason askim nang lesi pini bangke inauguration kuri long itum Dr. Tuliram rong hangsi bang nangji alam tidulo bansame alangli jirhi dam nang kok pena jok banguni det lo mapen kujib rong pis same alangli kaprek akam dokok iem kaprek akam dokok pena join ni masih bang long ni det lo alangli dula local emisi hai sapen pini so long nang chitong dun dimosroma alangli executive engineer rural apen sini tum intupon kilong lo apen adon tin long same rong la don plido la don di village for village ke lang lelapo Dolomora Public Health Center kangpu lo itum EM konsing rong pi alang lipan tahang lo alang lipen si itum pini inaugurate kang lo hala daktame Dr. Tuliram rong hangsi kangpu nangji alam ke dolo sami dilhidam ko kajani lang larsi itum borbeta long dispensary lake more than 30 to 40 years to say dolo hala daglo ko dolo lapen dolo mora ara rafansi dispensary ke kithik hala sut pensi hala district long cheng pen amasi hala dak kithik ko sitame hala dak bikok pen amat borbeta long haladak karbi arat atum kidukela kavedet hala sut body pick long kenangana ningkan same arnamakang hon kan jinso non ningkan hoang bong Dr. Tuliram rong hangafan akiro pinangzi alangli kabor I pen a job itum chingki chingmai ching saisi DC pen chingki chingmai lo CRPF atum dak akem si bikok lo aprangke hospital long si hele amu ke binai adem si dawai daru ke binai si hele amu si birong seta non 6 organization tum militants group tum hala tum pen peace accord do kok pen apike PDC ke Kenel left ke PLT UPLA lahai tum pen peace agreement do kok pen apike non ke lahai awar sa kisung awelopu munti pen si matha pen si tum Methang Borpeta Hospital mate Dolomora Hospital haladak mini PSC hadak Jepon. Pini laso inauguration along kapuhut
kapasik sak dolo haladak itum ke Karbi Anglong pen inter district aposi Golagha district aposi kapasik sak tum dolo pesame alang tum han thanjir pen itum ayem tami thantikang pami amasi aphialang tum chema thatulo as hadang masih dolomara dispensary putok ang dolomara pis alang tum munti mathalo ni tum sab than tikang pami man amin hang atum masih kropansi nanglu lo mane wang longlok jate jalan tum pantami ni tum dagaman non mat ke siplap de non ke wan an ke ni tum OPD do lapen vaccine apan ke chipi dim do ai pen si itu immunization lahai do pajo pen bang lap ko zamila ke dolomara rat abahalo pusi itu nichelo Tante sala dalam marara kinong protes di belum matante. dolomara student organization tum ka protes arideng lo je hospital PSC public health center dana wan pineng kulo nilibori pen cuma tha susi non na bang apora huchit arna makang hor dame na chit dondun pena join ni pinye ke inaugurate long lo kahla na yadim masih ada na pubo makalim ni ke kurwang susi pulo kese tumanta je latum tala son nang protes dun bom pen nitum ta aku kam seklem tulong bom masih akirusi pitu ni JJM scheme lang ki people na ito ko an banali ding arong lo inila so kapan pa sinima. Ningarong lo nilitum Deithor larong kliapan nilitum asar Richard Tokbi alang li nilitum maradapan nangkang honpen labangso alang kini JJM askim pen nilitum panangawan pi posi ningarong lo lapen sar Richard panta akiro pina. Tante dali tum la puson aprang la so scheme nang pipi second dali ko na silang yun bom tante. Nilitum la nilitum Deithor habar ke la so scheme nang liliako ke mitang la pu pini lang tukso son chutuk ko la son na lang sinilitum tijo. Ngon pe gente dali tum ahem pikup sinang lilo kati. Alang apa man kinang lilo sa tami ning tilo pini pendikado reta long et po sining kitilo lo. Tante la so lang long ponte local MSC Richard Tokbi had ko pilo na li choro ike. Akero pilo lang lige claim si pidu pa na po nilitum Deithor la rong plia pa nilitum makanang kang honten nang kipi po si akero pilo. Tante la lang li panang litum ko pinila puson kirab dun ji ning do manal ko mason ka kirab dun ji son do matante. Kalang lo nilitum na pa na kirab so na tasi mo apolo tante nilitum ta kirab ke chipido ng popo. O pilo ante kirab ji ke nalitum. Mo la ador ke supik abot pe na jok sa kado virat ta kirab dun ho so si ado vitanin chelo.